Ia, patalofa atu lenei tulafiafi tatou polokalama lenei o le Jesus is the answer pe ona masani ai I asa taʻitasi fatalofa atu ai le polokalama ia te oe lenei afiafi ia viia le atua o mafai ona toe tatou mafuta I lenei tulafiafi I lunga I lona polokalama tai I le atua I le ola ma le malosi o tatou maua o lea ua whai ai tātou ana tātou toi whē loa I lunga le tātou pōkalama I le neia fiafi I lona asa pati. Ia o le vi inga lai whafo I le atua ia ona o mea sili o ia whaia. Ia le whaatalo whatuai le pōkalama ia te oe le neia fiafi le suafa le manu malo o Iesu Keriso. O le suafa lea sa whapena o ngalo ai o tātou se mo tātou leanga I lunga o le sa taro. Ia o lea ia whatalo whatu le pa ia ma le malu o le tātou atinu I tupu mai o lo tātou atinu. Ia. Mai se ia tinama tamama tutu o tātou atinu o whapena o na mai mua mai lunga le tātou pōkalama e pei o na masani ai. Ia e whaatalo whatuai le tātou pōkalama ia te oe le nea fiafi. Ia whaatalo whatu fo I whioi o le tala lei. I sunga I whawhengainga mō tau whalitua. Whawhitai tele lo o tau tāpuai. Whawhitai fo I lo o tau noho te talo pēr I lea aso ma lea aso. Ia a wafo I tiute ma whiau o lo o tātou whengai I lea aso ma lea aso. Ia le ngata I lea o le sauni uninga lea o le a pionga pa ia le atua e wholofola I lea aso sā ma lea sā. Ia a wale tau singa o nganga o tātou tangata. O lea ia whamanu I atu le atua I atu tau. Sunga I whawhengainga whioi o le atinu. Sā moa ia o lo o papena o lo o pai a pere whaiwa o le tatalo ia ma le mana tua ino lo tātou atinu I talo sang. Ia mai se la fionga pa ia o le atua. Ia a wale o ranga whaale nganga o tangata anu o lo tātou atinu. Lea ia whamanuia le atua I le neia fiafi. Whaftai ia o le te whaatalo pupu le nā le tātou pokalama I le neia fiafi le asa. Ia e tali tonu fo le anganga ia. Te tonu o whamanuia fo I lo tangata I le neia aso. Pe a whai sa e alu le lotu le neia aso. Ia Ia e tali tonu ia o whamanuia fo I le atua ia te oe ona le upu whaina le atua le neia aso sa e whaalongolongo I le neia aso. Ia a oe mafute atu I o tō tauringa I le neia aso. I le asa. O le ia e a foi. Tari tonu ia o whamanuia umata tau. Whamanuia umata tau le neia aso I le upu o le li. I le ngata I le ia. O tari tonu o le neia tinu umata te iai I Amerika ia o nei le mātou asa. Ia ma Amerika Samoa. Ia ma nisi au atunu au tari tonu o Samoa Australia ma New Zealand. Ia tari tonu o lo tau wasana fua le ia ai whaftai I le tu ia. O le ua tato umane yaso whaftai I le tu te lefo se whamani ia I mātou le ne yaso ia awa ko le mātou singa sa mātou ia I tai au. Ia ai whaftai le tu maua le nei awano mwhai ona te tātou mafuta I lunga kalama. Ia awa fo I le awhionga tate tala noa I le awhionga le atua I le nei yaso. Ia ai whaftai le atua ia o le fo ua wa alua tinei malitina o le ainga le nei yaso I lunga le tātou po kalama. Ia tu ina tila no le tina le ainga whai
tau whaatalofa e maroro tātou au mai moa ia ma tātou paanga I runga tātou pokalama I le nea fiafi. Ia vi ele atua. Whaftai ta mā o nau le ni fo ia hawa noa a. O te umai fo ia te tātou. Tātou te mafutai le ni a tu lafi a fi lunga o te pinga whailangi. Ia e no mua lawa na awele vi inga I le atua o nau lona wha maoni. O mawhai e tātou nau lia mai le ni aso a. Le ni aso pa ia aso fo ia malolo. Ai le ia nga ia tu fo I fe amunga luenga I le ni vai aso. Ia whamanuia lava loto le nei aso I maputa tu po'i I le mato loto I le nei aso. Sa la ngona lava le whaatasi mai le ngapa ia. Whamanatu mai a te tātou le upu ma le pionga le atua wā katu savalinga. I le aso ma le aso. Ia whaatalofa atua ia te oile uso po tuangani fo ia tamā ma le tina e mese le whanau po'i o matamata mai le ni tūla fiapi. Ia vele ni pokalama ma whaamalosi anga ia te oi. Le ngata fo ia ma se whaamanatu a wā o le ni o langa tata wola ia. Ili se o langa whaingo fie tata whaafutanga I lava ma whaasosonga I le ngata I lea o whaingata o le o langa a. Ia ai whaftai le atua wawa umana saunia le atua se home, permanent home for us. Tātou la lea I le langi. Ia e iwi lama na whaingata le o langa le tātou nofo I nei. Ia whaftai le tama le langi. A walo o iele ngapa ia e fisotuani mai a te tātou I le aso ma le aso. I le whamanatu mai le alona upo a tātou sa vali e pia. A wale le o langa a. Ia o se whaatalofa lai te tiri nā le ni tū la fiafi. Ia whaatalofa atu fo I le usa ia Lisa, hai Lisa. O lo maputa mai fo I le ni fiafi. Ia. Sina, hello. Pupu le nā. Ia. Ia, bia le tua. E avea le hoi nei taimi ia. Te whaatalofa atu ai tātou paanga masani I lunga le tātou Facebook. Ia ele ngata I lunga, ele ngata I le lunga le tātou YouTube, mole. Whai olo e mata mai lunga le tātou YouTube, mole subscribe le kako channel, ma share le tātou YouTube channel I lunga le tātou Facebook. Ia, e veho ila nei taimi e whaatalofa atu e olo mai lunga le tātou Facebook. Ia, whaatalofa atu I seo mātou tina o e sunga ia Tali. Hold on, let me try this. Ia, le mātou tina o ia tangi. I le nea fiafi. Ia, whaatalofa atu ia te oe le tina. Ia, olo umanatua atu pea oe I tālusanga I le ngata I leo le pule pole pas. Ia, fina. We love you. We miss you today. We pray for you. Whamanuia le atua ia te oe, mo tua pe o I tālusanga, ne ia le whamalolonga le atua ia te oe le tō whine. Ia po le paso le nei por kalama. Le ngata lea ia, whamanuia te po I le usa ia ia ke waki, na lau lo o mata mai a wai, ma lo uso, whaftai le atua, ia o le whaawanoa ino lo taimi. Ia e te maputa mai lunga le tātou por kalama. Le ngata I lea, ia, o le uso ia pingaki, ia, komunuia le tua ia te o le uso. Ia papenana I le anga leo le tua ia te oe, komunuia le tua ia te o le uso. Ia, a whai o inisi o tātou paanga o lo mai lunga le tātou YouTube, ia, komunuia tu le tua ia te oe le nea fiafi. Tai I le tua I lau whaatasi mai, ia whapenana, whaamanuia le tua ia te. Oi, a whai wolo e mai lunga le tātou YouTube. Ia, a whai, o le mea mātu te roi, o lo comment,
Te kame mai lunga i le tātou YouTube. Ia ona o mātou i lola i ngā o le Facebook. Ia tu sape le kame me kangaka. Ia i loa oi i lau mata mai i lau ngoa. Peo le ala le fia whamali le tua i le tātou paanga o lo mata mai lunga o le YouTube. Ia se longa ke kame te mai foto au i loa ngai. Ia wha mole share le tātou po kalama. Ia ma like, comment, ia. Ia whaptai le tua le nei aso, na singa polanga pupus. Ne fia le amatanga inga le tātou polkalama, ia. Na utou sila, fia, peona u whairo atu i aso uma, pamalo mo le kalama fifia. Wow, le tātou. Thank you so, Ed, mangere tua e toi uso. Ia, o le mana onga sio mātou e kalesia, ia, e le efeso so ane le tātou por kalama e wha lau ilo atu. Ia, le mana onga sio mātou e kalesia, pe ona wha ilo atu, teimi uma e luato le tātou por kalama. Ia, ba ai tanga i lunga i lau screen, ia, o ne nae luato waile pito i lau. Ia, le me e lafo mai ai. Sau fe so ani si o mato e kalisia pe ono fai atu ia e le tawana winga na le fai lo atu ia te oe ia o lo e se mana onga si o mato e kalisia e ana i sau fo ai mai le malia o lo loto ia a wase mato fale tapuai fe so ani ai le mato fale tapuai e so mato fale mato te tapuai i le sa o fale le mate e termine ia to e lua masinga le to ia e whinga le mato te tapuai i le fale sa o mato e nei ona ua patawina le loto ama le fale sa le mato e nei niso e kalisi sainga por korea ia ale pepana aua te popole le mea nai au tapa ngai e le Platch Amount o le QR bar. Le bar nga le Venmo ma le Cash App ma sa ia le empaiang kang scan no telefon scan le bar nga ia alwa ko ma le information nga empaiang sa na so pe so swani ia awa se matu mana on ia wa fo le tau pai nga su nga se matu fale tapua ia e fa petai fo ila ile tua ia ono o lo fe so soani fa manmia tu le tua ia te oe mo lo ainga ia ai mai se lo loto o lo alofa i le ngā luenga o le tua ia e ala ile i lo fo ia pe ono fo ia tu e pule lava oe e le fosia e le tawana winga o lo sia fia e le tua mea uma o mātou sia fia ho i mea uma o le nei vai tau o le fai ngopie o painga tā uma mea uma o taunga tā uma mea uma ia ai au le tangata ia e lofa i le tua ia a fai o le alfina ngaro le tua ia te oe te me te fifo ai te whaamanuia i lo mātou e kalesia, ia, pule lava oe, ai whaamanuia te le lava le tua i a te oe, ia, i lau fo ai, ia, ma le ngata i leo o lau pe sosoani, ia, wā fo le mana onga si o mātou e kalesia. Ia, whaamanuia atu whaatalo whātu, ia, ora i langi tu pai, o lua mo le pokalama i le aso sa te taska plasi ia pa manuia te le tua mi ia le tua pa manuia te le tua ia te oe pa tai fo i le lango ina ma le pa avanoa ina o lau taimi e tatu te ma puta i lunga le pokalama
Ia wā ko le tātou whaalongolongo le upo le ri. A wā ko le tala inga le tala lei. Le lofa o Iesu ke wiso i a te ue ia ma. Ia o le vi inga e whaapo i le tua. A tai kele. A tai whaata simai. Ia tua. Ia. O le neia sa ia. O se a sa winga. E se foi le neia sa. Pe ono... pe na fai atu ia e tari tono wha manu ia malawa tātou i le neia sa ia ua o le aso sa ia o le aso tātou te o e le fale o le atua tātou te o e tāpua i ma ave le vi inga ma le whaapitai i le atua ia ono mea le leisa i fai a mo oe ma ai le ngata i leo te tonu o tātou a inga le ngata i leo lo tātou tapua inga i le atua le nei aso mo tatou vi inga e ave le tua ia e mai se ai le fala le lona upu e la unga i le aso ma le aso i sunga i whawhi ngainga o au whai ngā ruenga le whola ina o le upu o le tua e wha manu i ai tatou i le aso ma le aso whawhi tai i le tua i lona upu whawhi tai lona upa wina o loo tātou whaalongolongo matalia i le aso ma le aso. O loo whawhitai i le atua. O te whawhitai i le atua o nisi nei lisi lea me tele na e tauna tātou le manatu natu ai. Le winga o kala. O le abanoa, o le abanoa fua, o le tātou te maua i le aso sama, le aso sa te whaalongo le upo le tua. A wāre mea moia, e iai atu nuu, e le o iai le saorotonga le tātou te maua, tātou te whaalongo pēa i le aso sa, ma le aso sa, ma le aso, i le upo le tua. E tele lao taime, tāpi e tātou whaangalo i nā ai le manuia lea. Le manuia le tātou te maua. Tele o taimi ua tātou lale upa langi like we take advantage. Take for granted. Leva noa. Leva noa le tātou te maua. I le asa sama. O loo whawhetaina i le tua. Loo whawhetai i le tua. Ona o le tātou te maua pe leva noa lea. Tātou te whaarongo i le upo le tua. Amuia oe. Amuia tātou. Amuia tātou o loo tātou maua lea manoa lea. We have this freedom to hear the word of God every Sunday when we go to church. Because some other country, some other part of the world, they don't have this freedom to listen to the word of God. So a tātou oela le te nofo ma e mawhauwhau. O foi le te nofo ma e whaaru tele lau taimi o lau whai mai o le loto e ma. Aua ne ingalo i a te oi. O loo iai tangata o le o loo ni ma ngau mai le awanoa le tātou te maua. E a oe te le fiaru le lotu le asa. E a oe whape e tu sa le tangata o loo anu le lotu ma le tangata o le no fulfale te tabu. Ai te lo. O lo musu ngai ke musu ai mai whai ko ngā whamkalang papenga. Au ngai ngalo ia, there's people out there. There's people out there really wanting for this opportunity for them to praise the Lord and listen to the word of God. So mea ye te tau ona tātou mawhau te toa iai. A whai e se taimi e alu e tau le lava alu so o le lotu. Wa e te mi whaalongo atua e le lava. Awa ne ngalo ia te oi. O le taimi le nai te le fi alu e le lotu. Ngai mao mia e tangata ne mao mia le whaongongo le upo le li. O lau te whai atu ia te oi. Le te whai atu ia te oi le whaamu se se le taimi.
O lau te whai atu ia te oele i to i ngā maho whau whapea. So if I were you, pa a ngā le taimi a lea li, pa a whangoa, pa a ngā le taimi tā ua lea, e maua e oele sa olo tonga, e te sau ai e vivi i lea li, ma te talo i lea li, ma tō anga i le rotu, whaalongo longo le upo lea li, ta lia ma le upo lea li, a wala tala sa o, tō te le i o tangata e le o yeile a wanoa, le o yeile whaamanuanga le tatu te mauai, le tate mauai, tate oa i a sa umai le rotu, whaalongo longo le upo lea li. So lea, let's be grateful. Be grateful the opportunity that you have to listen to the word of God every Sunday. Like I said, there's a lot of people from other countries really want this kind of freedom to go to church, to talk about Jesus, to worship Jesus freely. So Linnea star, papitai tua te lele, ma le tāua, ma le whanu mai o le upu, a le atua sa whalaina le nea sa i o mātou loto, ma o mātou whina nganu. O lea foi la ua mao mai ma le tina o le ai. Ma te va lua atu lunga le tātou polkarama i le nea su. Tātou te tala noa i le upu wha uina le atua sa papena, na whaamanuia i fo i mātou le nea soa, le mātou mātanga. O lea iau le vi inga, le wha i le atua. I just want to add on to what Bauer was saying about, taking advantage of, the opportunity that we have every Sunday. Ole tata ole whaalongolongo i le upu o le atua. Ia tātou ai e Samoa, na tātou whiola i whoa, man, i Samoa, ma malu i o le aso sa, e whaavanua le aso na, e te vaai, every Sunday in the morning, you see people walking to church, driving to church, to tele for episinisi, o te puni, o se mitibitanga i le loto, i le tato atinu, la le whaavanoa le aso le mo le ali. Yeah, now that we're out here, we want to keep that, ia maua pe tato le ngā lala, i le fellowship lea ma le body of Christ, because yes, before I fully gave my life to God, like really surrender and everything to him, at first I used to tell my husband, you know what, TV, we can watch services and stuff like that. But and then after just reading, it's not the same. It's important for you to fellowship with people that believe the same thing. There's a scripture in the Bible that talks about iron sharpen iron, right? If I've been for tato mafuta I see believers. If I've been for anadu lui tawai le tato langoma le tato relationship modeli. Ele mafai awai, ele mafai ai oi ono. Do it on your own. The word of God says that we are the body of Christ. So we, as a body, just like our body, everything have to work together for the body to function. And I truly believe that that's the same thing with us believers. Don't take for granted, Sundays. Whaavanoli le asuna e te aloi e whaalongolongo i upo le tua awale upu e ola. E fisosoani e fo ia te oi lo savalinga le vai aso mo le vai aso. O le upu fo ilia e fisosoani ia tato everything. Mea umalava ni le tato le taso mo langa pela o le upu le mata whaalongolongo i le nei aso. Mana ia le upu alihan. It's a word that we hear all the time. And mana ia le fasamo
Mana ele oto nga le upu. Le upu ane ni ele awao ya Julie. Awa, there are some points that she put out there that, I didn't um, get when I was reading it on my own time, because we hear this word all the time. But if Aftaya oile to ele upole to awa a renew I te mi uma a fo I te mi uma so le ni la so faman we ala uloto ile upusa fa long long ile ni so ia o se fa malo si fo ile na ia te oile mata mai se uso po se tuanga ni te mama tina ile taua a o le tato fa avano le sa mo le fellowship mai alwe e avilo taulanga awa o le taulanga fo ia o le taulanga every day everything we do yeah fa mawalunga livi inga le tua even we don't necessarily have to go to church to be our only form of worship. Your daily life and your walk with God is also a form of worship, and everything you do, in your family, in your job. So se mea lava o le tatou taulanga na i le atua. So le ni tu lafi afi ia malo se te o le usa matongani. E pa malo si le lotu, a fai ko ia le te lotu lotu le ni tani. Man, it's not a bad thing to look around. Look around, go visit a couple of churches, and pray that God will plant you or will place you into a church where you can grow spiritually. You don't want to just go just to show up. You want to go, you don't want to trust God that He will lead you somewhere where you will. If I'm lo o langa le ta leni po le hala val me o watu le tu yeti oi if I'm oi so si fa malo sinai my that's just something I want to add on to what he was saying earlier about taking advantage of Sundays. Yeah. Amen. Ia, o le whataroha so i le uso ia tā vita, le sunga ia. Awa o ia tā vita, te rea, i usua mara uso, pa manu ia tule tua ia te o le uso, a tai whaatasi mai longa le tātou mafutanga, tātou po kalama. Kusa o le mele, tau mawhai e tau tala atu, e tau whai loa atu. Ele o se lotu. A le mele tau whai loa atu, o le opportunity. Yeah. O le apa noa tā uolo tuu mai e le atua i a te oi. E te anu ai e te tapua i le atua. Ma e bivi i le atua. Ma avelo whaafetai i le atua. Mai whaalongolongo le upo le atua. Ia wale mea mo ia. E le tangata e alu le lotu. I le aso sa. A hele o ia se whaata ua i a te ia i le mea e alu ai le lotu. We have people that would go to church. Aere o whaonga ina le taimi. Ngā le alu a le lotu just to go to church. A o se manatu ho inga le alu le lotu e alu vivi i le atua ma alu e whaongongo i le upu. Aere o iai se meo iai tau a ngā le alu. Ia. I le ao ngā. E le ao ngā. Kusa e sili e ia o elo nofo le whali. A wao le whale o le tua. E le te alu atu e te nofo ma e mata. O le whale tapua i le tua e te alu te tapua i le tua. Ma e alu i whaalongo le upo le tua. O le whale tapua i le tua. O lo o iei le anganga pa i o le tua. O lo o whewhi wa i tu tonu. O lo na whale tapua. Amen. So e te taula i ai tātou. Tātou whao ngā lea wanoa. O tuina mai i a te oe. Tuina mai i a te hao. Tātou te o ai le lotu. Tātou o ma le wha maoni. O le te alu e te tapua i le atua. Awane e alu le lotu whaapeva ai mai tangata i a te oe o e lotu. No. That's not the point for you to go to church. No matter what church you go to,
pe ke loko ka iki, pe ke loko assembly, pe ke loko pope, pe ke loko maamonga, pe ke loko aso fiku. If you go to church so people can see you go to church, yeah, just might as well just stay home. Don't go to church. If you go to church because you want to go worship God and give him the glory and the honor and listen to the word of God, yeah. Ole nā la le whai atu ai se, pe so soani o lau por kalama i le nei e piafi. Tātou te o e whaangare opportunity. We need whaangare opportunity le freedom le tātou te maua. E tātou te o e tāpua i le tua. Ale ai fo. E ma whai au na whai au oe, lo oe lotu i lo whali. Te a whai o e le at. A o le asa, whaanga e ma whai au na e whapetai i fo i le tua. I lo whali. Ma ave lo wi ingo, ma ave lo whapetai i le tua. Ia ma whai taulo na whionga pa ia. Ia pa manuia ti fo i le uso ya Marvin uso, ia le tua. Pa tai lava uso. Malo, pa manuia le tua. Thank you for tuning in. Pa manuia le tua i lo lotu mo lo whina ngalo. Le neia pia fi tato. Pa soa Peo le nganga le na. Ua lo te no fo mau mafofa. Toli. Pa whitai i le tua o le maua le avangoa. Kake o fo inga le jefalisa. Ele ngaka i whaisa, o le fo e maua ka koa wango ka ke whawhikai i le koa. Ma anai ka koa vi inga i ko konga o ka kou whati. Freedom. Le ava noa, le freedom lea. Ia o te tonu, atu no o ma koa i whaasa i anga vivi i le tua ma whawhitai a Iesu ke visu. Le ava noa le tātou te maua. O lea ia. A whai we mata mai le nei taimi, toi mawhau. A whai o le nai te whaavai. Whaavai te aru le lotu, pe te whaavai foi o i le sama. Po, not only just Sunday, but aso uma, avero whaatai le tua, avero vi inga, avero vi inga i le tua. O no, o mea le lei o i whaia mo tātou le aso, ma le aso, pe o lau. Apo. Pe yo le yone le tusi yone lon pa ipo fa lon pa ipo lo sufa. Pe mai o le atua o le nganga lava ia. O e tā pua i ate ia, e te tau ona tā pua i atu i le nganga ma le wha mau. Ko tā maua sau kani, tā pua i le tua. O lau te talo i le atua, i le aso mo le aso, o lau tā pua inga ngai i le atua. A e tā pua i atu la i le atua, e tauna e tā pua i le atua ma ave lo vi i. Mai lo wanga. Po wa pe tai. Pai so tapo inga i le tua, i le te tonu o lo whai. A puti mai lo wa inga, a puti mai lo whana. Tapua i le tua. Si i le vi inga ma whaktai i le tua. Ona o awa noa nei la i le tātou te maua ina. Whaktai i le tua i le awa noa. Le winga ono taro. E te tau ona tātou tapua i le tua ma whamaunu. E te tau ona e au na i le tua ma lo whamaunu. E te tau. Pe o mai whai kia, pe o mai whai ngā tāo leo langa. Pe o mai whoi mawhatianga o leo langa. Tapua i pe le tua. Awa ni te tau ona o mea le lei tātou te maua. Ona tātou tapua i le tua. No. E te tau fo ia te oe ona e tapua i le tua. Ma e te talo i le tua. Ma avelo wha maoni i le tua. I teimi o popua ngā. Because e tele o taimi. Pe nā le pau ale o le taimi tātou te bibi i le tua.
ma tātou tāpua i ma ave o tātou vi inga i le tua ma le fia, ma le oli o tātou loto, ona ua whaamanuia le tua i a te oe ma, i le aso, ma le aso. Ai o mai loa mapatianga o le oranga. O mai loa mi sanga o le oranga. O e le loa lo tāpua i le tua. O te ia, whakaika inga peu ke ua mamisa, Pai se mamisa nga pupu ke ala ia o le se loko a fiafi e whai i le aso. Ia wanga happen for ia mao. Nga misa ke ia wanga ngalo le loko le fiafi o le whai se loko a fiafi. O le mele, te tau ia i tātou, o le wha maoni le nā, o le whai mai e, whai mai e le atua. I tātou tāpua i le atua ma le anganga ma le wha maoni. Meaning wha maoni, tāpua i le atua ma le wha maoni, po le a le whai ngā o le o langa nei me te tupu. Ia te oe, ma lou a inga, tāpua i pēr ma te talo pēr ma ave pēr vi inga o le atua. Aua nei ngā o le teime mau ai wha mani yang. Ona tātou tāpua i le atua. No. Pe manuia, pe le manuia, fia pe le fia, alofa mai pe le alofa atu, ave pe le vi inga i le atua man whaatai i le atua. O le wha maoni le nā o le mo o mia mai e fia le atua e waai mai i a te oi lo loto i lau tāpua i atu. Amen. Awa o le atua. O le atua e wha maoni lo nā lofa i a te oi ma. E le au mai e le atua ni mea afa i a te oi ma. Pe te leanga, pe te le lei, e wha manuia mai a le atua i a te oi mea atotoa. E mawai atu le tupulanga, ma lea tupulanga, ma tātou tupulanga. O mai se tupulanga fau, e wha maoni pea le alofa o le atua i a te oi ma. There's never change. So e te tau fo ina i a tātou, ona tātou wha maoni i le atua, e ala i lau wha awhetai, e ala i lau vi inga, e ala i lau walofa, ma le wha maoni i le atua, i lau sa walinga, ma le atua. Wai, pai mai le salamo se lau, se lau pai upo e pā, malona pai upo lima, pai mai, i o tau uru atu, i ona pai te toa ma le vi inga, ma ona loto a ma le pese, i o tau bibi i atu i lona suafa. A waha e le lei iowa, e wha bau lava lona rofa, e o atu lava lona wha maoni, i lea tupulanga ma lea tupulanga. You see? Yes, thank you, Jesus. Mo tātou aira i le rofa o le tua. E wha maoni le rofa o le tua. E uma atu foi le nei lalorangi. E tu mau ale lofa o le tua. E le aise mea e whaangata ina le lofa o le tua. Ma le lofa foi lea le tua. E wha maoni mai e ato toa. Amen. So lea i aua nei whaatua o hio tātou a lofa. A lofa i so se tangata. Pe ita mai ia te oe, pe whai mei ia te oe, alofa. E le mawhai ona tātou ato toa i luma o le atua. E le mawhai foi ona tā ua tātou o tangata o whanau, o atalii mawhawhine o le atua, pe a whai tātou te le wha maoni lea, alofa. So a whai o tātou o ta ua tātou o tangata o kewisianu. Ia maua tātou le alofa. Alofa mua i le atua. Malona fina ngaru. Ona e whaia lole i le alofa le i so se tangata. So lea, tātou tāpua i le atua ma le loto a toa. Ma le vi inga a toa. Ma lo manatu a toa. Amen. Ia o se afo. Tau whaasoa pu le i le taumawhai atu e whaai atu. Ia pape nā ona wha ngā te tau o tātou taimi. Wha ngā te tau le sa o tonga o tātou maua.
tātou te vivi I ai I le atua. Pe ona whai atu. Te le atu nu o roo e re o maua le awanua le ma le whaamanuianga le tātou te maua I tapua I le atua ma sao tonga. Amen. So, ia le tua whamaloa tua I le tofine ia pato, sao pato, ia alofa tia o le tofine, whamanuia le tua ia te oe pato. E le ngata fo idea ia whapea se uso, e sunga I le awa o ia ke, ma lo uso whamanuia tu I lo sunga ia tasi e fo iatu. Ia, whamanuia te le tua I lo sunga I le awa. Thank you, my friend. Whamanuia ia o misi atu fo I maftanga, ia e whaptai le tua lo whatasi mai lunga le tātou maftanga I le nea whiawhi lunga tātou pokalama. An, e sisi mea te, ai li amatata whaso. No cover no way. Oh, yeah. Yes. Yeah. O le la tātou atu le whio, tātou whaso. Le la atu le tina le aina, e amatata, le tātou whaso. Ia a wafo ele upo le atua sa whaamanuia I o mātou tangata I le nei aso I le mātou sauninga. Ia o le la a mata ma ua tala noa. Ma tu whaai a wale a fionga pa ia le atua. Le upo o whapena on whaamanuia I mātou le nefia. Ia, manuia. Yeah. So ole tusi na moa I le matua o le laonga le nei afiafi o le tusi lea Filipi e wha lona whai upo sfumaliva. I want to read it to you from the New Living Translation. And this same God who takes care of me will supply all your needs from his glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus. Yeah, ole matua le launga ele nesa sa launga na ele tiatongo I'm sorry, le awa o Julie. Ole matua, God will supply all of your needs. So, ole tusila lea, I was reading it earlier today, right? This book, ole tusina tusia ele apostolo o Paulo. A o te tonu o le whalapuipui. Ia, na tusia, ia le tusilea le loto o le Filipi. So, manaia le o tōtunga le upo ana ni, o lo whapea mai, God will supply all of your needs. So, me umalawe nide tato, wo umana provide le li'i. O le whātata inga na whaanga ana ni, o le whātata inga le ana ave Iesu Kiriso I lunga o le sātau. So Jesus not only died for our sins, but he paid for everything, and that includes our needs. So e mana ia la le tusilena mo mai I le Ioane lea I'm sorry, 1 second. John chapter 19, verse 30. O le taimi lea loa I lunga I le sātau o le tato whaola na umaloa he completed everything that God has told him to do. Basically dying on the cross for all of us, right? Na whai lola I o le tala lea Iesu, it is done. So I lama I le upu lea. God not only, Jesus not only died for all of us, but he also paid for everything that we need. It's through Jesus that we have everything, not only our salvation, like paying the price of connecting us back to Jesus, but also the stuff that we need, like in our daily lives, right? I think we spoke of this not too long ago, Alihan. Yeah. I think it's Mateo, it talks about when we seek the kingdom of God, all these things shall be added unto us. So I believe here in this this book, it connect scripture
mo mai le mātai o e ono wa pe tatu wha mo so I uma mea le tua everything that Jesus already paid for us on the cross, it's already given to us. Ole mea e require tato ole tato tua tua. We have to trust God. Not only trust God, but also believe. Ile Proverbs chapter 3, verse 1. It says, "My child, never forget the things I have taught you. Store my commands in your heart." So this is mapapaula talalia a Iesu le na mai. Ile matayo e ono alona fai upa to sumarfa. I'm gonna look for it real quick. Amen. Jesus said, Matthew 6, verse 25, it says, "This is what I tell you, not to worry about everyday life. Rather, you have enough food and drink or enough clothes to wear. Isn't life more than food and your body more than clothing?" Ole upole le sa o me Yesu. Me auni tato upole. I me ole ni o nanga me tato te aipo ofu e tato ofu ai alihan. Amen. Yeah. So, ya Allah, if aftaya o ya Yesu Kiriso, ile price lang paid in ya. Because not only he gave me the opportunity to reconnect back to the Father, but he also paid for all the stuff that we need. Mm-hmm. And the only thing we require of us is to believe and trust him. We have to trust. There's a scripture that says, "Trust in the Lord with all your hearts, and lean not on your own understanding. In all your ways," it goes back to what? Acknowledge him, and he will direct your path straight. So if aftaya uletua ilana upo awa ele suia lana upo. E wha maoni foi lana upo ka pai e tato te savavali ma tato whaatu tuai. Alihan. Mm-hmm. Amen. Yeah. Ma na ia wale fai mai le fai upo sui wale Filipe faa. Le fai upo sui wale na fai ma tis fai tau po le mena maua le tatou launga le ne se fe me fa sa mo mai a o lo ua tua. E pa a toa ia te ia. Oi, e te wha toa, e wha a toa e ia te o tau mea uma e mātiti wai o tau. E tusa ma le whaulai o lona viinga ia ke wiso Iesu. Amen. Yeah. O le si lea whai upu ma na ia le whai upu le sa whai e le whai ma la unga i le ne aso. Ko sa o le ta mai a tātou, le wha manatu mai a tātou, wha mei pau. Longo inga. Awane e o tātou popole ni mea, o le nei lalo lang. Awane e o tātou popole awa o le atua e wha ato toa uma mea uma. Ai eise mea o nae popole e lau loto i le nei a fiafi. Ai eise mea o nae whai ma wha alawe lawe ia te oe i le nei a fiafi. Ua le sa o loto a ilo mako whau le nei a fiafi. Pole a lau. Ia, le whai mai le tātou te swai tau mai. A o lo ua tua e wha ato toa e ia te o tō lo winga tātou. Mea uma e mā titi wai. He mai la ia. E tusa ma le whau lai o lona vi inga ia ke wiso Iesu. Amen. So a mea o lo o mawhati e lo tangata i le nefiafi. Te talo i le atua. O lo o iei le atua e le atua e le ise me whaingata i le atua. O a me tātou te stress ai. A wane ingaro. O lo o iei le atua so i fua tātou te talo iei.
Ave me o lo popole i lo loto i le tua. O ia nā te wha to ina. Amen. Amen. Po le a lava pe o se pili o lo telefon, pe o se pili o lo rent, pe o se pe mengi o lo ka avale. Se te talo i le tua. Te talo i le tua whāteitai ai, whāteitai o na ave i le tua o whaale tonu. Whāteitai o na ave i le tua o mana onga. I aso uma. Whāteitai ai. O lisi mo temi. O lisi temi ua. E le temi e te fiu e te talo atua i le tua. O na e whaapea rola i o le watu wailo na sau o le tali e le tua. Ona e whaapea rona i o le manatu mai le tua i a te oe. Ua le tali mai le tua i a te oe. E te iro le temi te maho whau e whapena. E wai e le temi ta whamanuia mai le tua i a te oe. Nganga uma ni whamanuia mai le tua i a te oe. Matali mai le tua i mea na e wala au atua. Ngaloa. Kwa i ngaloa le tua. Amen. Ma kwa i ngaloa le tua. E te ilo e te mi tupu ia. There was a time I was like that. Ngā o te taro i le tua i le mea ma le mea. Nā na whamanuia mai o le tua. Ngā loa na. Ko i ngā loa whapatai awe le tua. There was time that I really need help. I lo o langa. E fo i mea sa tau mawhai fo i ngale e sui le o langa ma tau mawhai e whai se mea fo. Sa awe i lumo le tua. A te ro, na tani mai le tua. Ona uma mea ia ua whamanuia le tua i mea sa o te talo i ai le tua. Ko i ngalo ia te au le tua. Moni ma whamau. Ai whapitai le upu le nei tai au. Ai, o toi whamanatu mai. E te tau ia i tātou ona manatua le tua i teimi uma. Awa nei te talo i le tua i teimi maua i mawhatianga o leo lang. Ai maua uma mea uma u whamanuia mai le tua. Ma ko i ngalu anto e awe whapitai i le tua. Lisi ngā mea le mafu anga e whai ngale e tuai ona to e sau whamanianga le tua i a te ui. Tuai fo ina tali mai le tua i a te ui. Ona e sila fia le i le tua. O paua le teimi e te loa mai e. Paua le teimi e te talo mai e. Paua le teimi e wa ai mai le tua matua. Ta saa tu lo loto ma saa tu lo loto i le tua. Ona o lo nau ia maua le mele te mana o. Ai o lo ina ua maua. Ko i ngalo ako. So a tuai mai la le tali me o le tua i a te oi. O le wa ai mua le tua i a te oi. Po le me e moni. Po le me moni lau te talo. Po le me moni o upu. Po le me moni o wora mo le tua. Amen. Amen. So o le tua. O le tua na te pa ato tua ina mea. Awani o tato popoli. E ke rore, o lisi le me le ilo sau e awero o lai le kuali hana. Le winga kala oele ovi. No, le winga o kala le tati awe. O le ilo sau e awero o lai le tua. Yeah. The more you love God, the more you serve God with all your heart, the less you want things from this world. Yeah. La tala mare moni. Yeah. La tala mare moni le pa yatu. E te saulo e awero wola i le tua.
Ma e tāpua I le tua ma e wha maoni lo au na ma I le tua. The more you get close to God, the less you want the things of this world. La utala mo le moni. Usa pauare me le ia oi. I lo lotu. Oli o tu mai le tua ia te oi. E te tāpua I le tua. Maro nau ia e ngā lue pēr mo Iesu ke wiso. Ia e nau pēr whai te whina ngalo Iesu ke wiso. Ina ia maua e oe le ora e whaaba. Kusta o le taimi au ma kwa I maua ma mausali o wala au na I le tua. O le a le tele o mea mana nai o leo langa ni. Pei e mea fua ia te oe pei is nothing to you. Aisea, ona fo I le wo maua o le oli lea wa au mai le tua I lo loto. Le oli lea ma lo mafau lea o oe o le tali o le tua. O lo wola. Ma lo wangang. E o I le ola e whaabawak. Ma e le ai ase mea o le nei lalo rangi. E wha tusa ai le matango fie. Ma le ngaia o le langi le tātou te singi o iai. Amen. Tusa, o le ale whai mai o le kami fo lea, one of your friend with a nice car. Pawaro mea ngalo makamaka ia. O se mea fo ngalo lo tau mawhai e tau waa ia. Nothing. It's nothing. O le mea le nā, mai lo ai foi o lo lata foi le tua ua e wa mai lo ai foi. How lucky we are we have this small apartment we have, the car we drive, the job we have, the food that we have. Kusta o mei titi e te moa tole mo kwa I loa o manguia. O e whaafetai le tua I mea tate maua. O le to iai aso na wale mea moia. O mea le tino. O mea le tino. O mea I tātou te nofo ai. Mata a vale I ma mea ai e tātou te maua. E le taimi e te alu umalo. I want to move up. I want to do better than what I have now. Ma fau ia o tangata o lai ora le tino. Amen. O ma fau ia tangata e manga o they want to go up more. Le winga lo tala. Ia tau mawhai fo inga le ia whaamalia o mātou whaalongonga. Ia whaamalia me mātou te mana na o ai. Mana o ta vale mana na ia mana. There's nothing wrong with that. Le winga lo tala le whai atu. Le se senga mo le tangata o fia I meo le tino. Ma le tangata o iai le nganga o le atua. Le se senga. Kuso le mea le tamawhai o le mea moi. Tele o tangata o le tino. A whai o le tata te ola le tino. Tuso o mea tata te mawhawhau. Tata te mana o ia maua ni mea mana naia. Ia tātou a ai whare ainga yafi umalawa. Ia tātou ai steak I aso umalawa. O tātou maho whaunga e o mai. Sometimes, I want to go find a nice house, a big house. I want to do better for my wife and my kids. O mea e o mai a, oi, ngai alu ra ia whai. O e alu ngai la e whai ma whai. Kele ai lo ma le stress. Kele ai lo wa ke I ara ia wa blame le tua. Ua le alofa mai. Ke I ala I o fa mai ua wha isa ki ngā o le a inga. O le wha alu o le tupe. Wa ke ala I o e wha isa I lau whanga. Ai rei lo. O to ina nā o le tino. Amen.
O le tu ina nau o le tino le wa e fia ai e mea ai taumata I lau whan e whaatau mai e te ai ai. Kusa o lau tu I lalo ngai pirikaki. Ku I lalo ngai pisupo. Ku I lalo ngai pousai mini se tulou. E te mana o e te alue. E ai, ki nganga e loa e le lava lau whaasoa, ki nganga e loa e kaunga kā le pusa ke aru ai whakaonga lea. Tūna nau o le tini. E ke roa lao e. E ese la pe a whai wa e tari tonu I le tua pe a whai o oe wa mausa li. Ma nau lo loto I le tua. Wa nau lo wa nganga I le tua. Tūtara, o lo lata I le tua. O le whawhanga ina ne nā o lo wanganga. O lo wanganga lale nā, e maua e oere oli I le atua. E maua e oere fia mai I a Iesu Kiriso. Po o a me e te maua. E te whaafetai I le atua. Pewhai mai ai pausai min mai e lasong fua e kau le aso sa, e fia lo loto, ma oli lo loto I le atua. Ai lea. Ona foi I tangata o lo mo mia le mea ai. E mo mia le mea ai le aso ma le aso. Ale e te aia le pausai min. Kusa o le pausai min le ngā wa ai o le tangata le makua I mi da se mea ai. Pei o se steak ngā iara ko le wa ai me le pausai min le. We wa ai me le anganga. O mea ngā le anganga. Talia so se mea. Appreciate everything that you receive from God. O le mele nā o te whaafetai I le atua. Si po le ale ungi me ke moa. Ai a e moa le atua. La e whaapea ka ngaka o ngai ai le ro mkwa I la. Le la tau si la fia le oli o lo loto a. I le whaamanuianga o le atua I a te oe molo a inga. I lo, it's not only ere o nga o material whainga le I lo ai o oe o whaamanuia I le atua. No. E o lo loto, e o suinga e le tua o lo o langa. Ma le o langa o lo a inga. Ma lo a inga e tu ina atu I le tua. O le nai lo a I le mamalu o le tua, I whamanianga le tua I a te oe ma lo a inga. E ne o na o mea whainga le te moa. Materials le te moa. E lo ai tangata whamanuia le tua I a te oe. No. O lo tu ina atu o lo wola ma lo ngalue wha maoni I le atua, ma e wha maoni I lona wala wino oe ma lo wainga, o wha manuianga ngā le atua I a te oe. O wha manuinga sili nā o na tā ua I a te oe, ma lo wainga. O lo tu ina atu o lo wola, ato toa I le atua, ma e au auna wha maoni I le atua. So lea, awani o tātou nau I mea o le tino, awani o tātou nau tele, I mea o le nei lau langi e anu uma. Nau I a whapena o na saolo wanganga I le ola e whapapau. Ia nau I a whapena o na vea Iesu maulu o lou ainga. Ia tātou nau I a whapena na tātou tāpua I maua le ola fia mai I a Iesu Kiriso. E tātou te ola I le aso ma le aso. Amen. O le ola whaolaina mo Iesu e te le popole I se mea e tasi. Le winga lau tala I whaleanga. E te le popole pe le ale me po ame o mai leolanga. E te le popole ai. Ona fo I le ua I loa le atua le te au nai o le atua e pai. E wha ato toa mea O me tātou te matitiwa. So, o le whiwhianga nā o le roto. So, awane I o tātou nau.
I mea o le laurang. A voi nei e vai atu wha manuia mai disi tangata. Ona e whapea la ia. Ona e whapea rola iso. O le mele o fiwa au ngai lea kua. O ke vai a kua le manguia mai lea li ila le. Mamaua mea uma. Brother. Sister. Awane ingalo ia te oe. E tofu al tangata ma ona wha manianga mai le tua. Awa fo ine e popole i se mea. A whai ue wa aia tu wha manuia le, o te les wha manuianga le nātang. Paftahi le tua, ma aweribi inga le tua I mea ue mawain. Because you never know what that person, even though ke wa aia kua, ke le mea mama, e ke le o iloa le mea o la tupo yo, just because you saw so many blessings they have. Yeah. E te le iloa me tu atu. Ai pau le mea ia te oe. Whaafetai pea oi I le tua I mea o e mawaina. Amen. Whaafetai I le tua I mea o mawaina mai o lima. O whaamanuianga ngau le tua ia te oe. O a mea o e mawa li nei aso. O whaamanuianga na le tua ia te oe. Awa te popole, don't worry about tomorrow. E o atu fo I tai au. E se fo I whaamanuianga le tua ia te oe mo tai au. Solia, awa te popoli o lea tua, e wha ato toa, ia te o tau mea uma e mātiti vai o tau. Polea, polea fo I saufi manao, polea sau manao I se mea. Polea se mea o loo nau I ai lolo. Te talo I lea tua. Amen. Te talo I lea tua mar wha maon. E fia I loa I lea tua, polea le moni o lo lotu. O le ale moni o lo te talo atu I le tua. Pai mai le mātai o fitu o rona whai upo I fitu. Pai mai. Ia o tau o le atu. Ona fōa ina mai ai lea I ati o tau. E vai. O a me tātou te manao. O le atu I le tua. Te talo I le tua. Na te fōa ina mai mea tātou te manao ai. Ia o tau sa ili. Ona o tau mau ai lea. Ona tau ina ai lea. E iati o tau. Amen. Thank you, Lord. Do e te tau, awa ne o tātou popoli. Ia hau ia. If I were you, this is, to me, I don't know about my wife, but o hau ia. E sili ia te a, lau tala mo I mara wha maoni. E sili ia te a ulau nau. Ia wha manuia lea tua I lo uoranga. Meaning, ia wha pena ona o wha maoni pēr, ma o wha maoni pēr, I lo au auna I le tua. Instead of praying God for things. Ora uia na, I don't know about my wife, but ora uia na loto. I le taimi nei. Because o le taimi nei, o le lalo rangi le taimi nei, pau a mea ia maua mai le taimi nei o whaato singa. O mea uma le tātou te vava ai o whaato singa na o mata. O mea o lo whai le ti apolo. O sawa le poto le ti apolo. E whai mea ia, ina ia whapena o na talia, ma tele, ma whala I tangata ke misianga. So Lea, if I were you, if you watching this program tonight, if I were you, don't worry about the worldly things. Pray to God to help you for your serving God. Loanganga. Ia whapena o na whaoraina pe loanganga. Te talo I lea tua ina ia pesosoani pe I loanganga. Ia awa nei tau mawhai le whiri. Awa fwoi nei ai le mano si anga le ti apolo. E whaase se ina ai, ma whaato I lalo ina ai, loanganga. So le timing nei. To me, right now, I'm not worrying about anything for this world. All I'm worried and all I'm care about
is to serve God with all my heart and pray to God, please humble my heart, use me as your servant to spread your glory to the world. So ina yo to loa le matango fie, ma le mawae, ma le oli oli, ma le wha maoni o le rofa o le tua ia te oe ma. So le taimine, tātou te talo i le tua. O le ale me te whimana o iai, o le ale me ua e nau nau, pe e se sosoani, te talo i le tua. Te talo i le tua. Ai mana o sui lo o langa, ai mana o talia Iesu e a vea mo ua lii mo whaola. O le mea mo mua e te whaia. Sui lo si o manga. Change your environment. Whatever the environment that you know is your weakest to you. Run. Either you run, pe e te alwe, e sui le mea nga. Po le alo kau mawhai e sui isi mea. A e le sui le mea lea, po le kala a le mea le pisa i pale mea, se ima lea, a e le se ia lea a lea. Po le alo tau mawhai e sui le mea lea, masu le mea lea. A e le se ia le po ngaki lea. You always gonna end it back. Amen? Amen. Lau tala ma le moni na. A e mana o e ave lo wola matalia Iesu, e vea mo wali i mo whaola. Se i lea a lea, se i le pongaki lea. O lea lava le mea ngai ke iloa ke vai vai ai. Le mea o lai te iloa e whaapainga tā ia te oeo na sui lo wola. Sui le mea na, talo i lea tua, pe so soani ia te oe, anga poni i lea tua. Na saula i e ave lo wola matalia Iesu e avea, mo wali i mo whaola, mo lo loto wha maoni, mo e nau nau, e avea a toa Iesu ke wiso, e whai mo wali i mo whaola. Because that's what I did. Me and my wife, that's what we did. Nga walu a se i mo mu a le pongaki. Mo anga oiro, a ule alu e sui le environment. I was always gonna end it. No matter pe kipi sikaleki, pe kipi e pia, pe ame, a ule alu e se i le melea. E koe e nau, ia koe ula ula fo, i koe whai huna. So le mele. Talo i le tua i wha ato tono wanganga mo le tua. Not the things of this world. Yeah, so swani e tule na. Thank you, Anne. You know, to add on to what he was saying, you know, ile upona whaasoana ni e whaasao ai au le tala tama o mea umale ni lalangi ele umi. So ele mawhaifo e tātou na tātou o le tunga mau maawe se mea lawa e tasi. O mea, o le mea e tā ua ia te tātou ele ni vaitaini o le what's eternal. O le mea e umatule ni lalangi. What's going to happen after you leave this world? You want to make sure that you make it to heaven. You know, because yes, we need it for the time being when we're here. You know, it move forward. But what's eternal is the things of God. And like what he mentioned earlier, you know, before, like really surrendering our lives to God, we wanted a lot of things. You know, we want this, we want that, we want to do a lot of things. But once we gave our lives to God and just putting him first in all that we do, you know, our mindset changed. It's like we didn't care anymore about any of that. Even the things, the material things, the things that we women love, right? New purse, new shoes, what a new outfit, whatever's trending, you know, all of that changed. It didn't matter anymore. Like our main focus, you know, once we change and surrender everything to God, our focus was no longer on the things of this world. We start thinking about like
what can we do to please God? What can we do to further the gospel of God? What can we do to use what the life that we have now? You know, le malo si le moe e tato le ni taimi. O le ase me mate faya e whaonga ina i leo langa a. So, you know, o le upula lea e whaamalo si e maua because if I could type for ile tua o mea na mamana na oi ile tua na ai, it's no longer a priority right now. Yep. Like that whole thing changed. You know, now it's like your focus changed when you surrender everything to God. You know, and that goes back to like dying to self. Once you receive Jesus Christ, it's no longer about you, no longer about your husband, no longer about your kids. No, you prioritize God. He's your priority. You know, he's everything to you. When you put him first, the word of God says that everything else will follow. You know, and he will always direct your path when you put God first. So ile upulalia if you read verse 6, it says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Le mana ia ole mea ole upo mai. I want it to worry. I tatalo ile to mea uma. Now I'm reading this earlier and I was thinking to myself, oh, Paulo lena tu sia le tu silia. I'm gonna tuo. Ola tu si mai tutono le ol pui pui. Like if you were in prison, would you write something like that? Like something to encourage somebody that's outside the freedom le but this is, I can relate to what he's saying because if you really, basically it's no longer about Paul. Like he sold out for Jesus. You know, all he wants to do is edify the body of Christ. So upufama sila le na ave le loto Filipi. Efeso soania lato sa valinga maleli. So yata to ila e fama losi for itato le ni vai tiny. Vaila le umio le upolea le. It's useful to us even till now. Mana le upolea le tua or le upolea I lula le faumala le verse 6. It says, don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank him for all he has done. Wow, that's beautiful. Ito may awe te popole, ye te talo atu le tua me umana te ole ai. A umalona e whai le tua mena te olai. O ye te mana o mia. Na ave le e whawhitai. You know, I think before, we used to do this. We used to pray and ask God over and over and over again about the same thing. But we forget to thank him for the answer. You know, we had to not only trust him that he already provide whatever we need, but we have to thank him it's done. It is done. You no longer have to ask him because he already know what he knew you before you were even formed in your mother's womb. If I been now for lana loyal to upole ele istau if I for matato mutu. Loyal to ole mela need tato. So ma nayale upole if my awane na ole tato instead of praying or pray about everything, tell God what you need and thank him. Ma avele fafitai telo tami tato ngalona ave fafitai le tuoi mela tato man na oi. Yeah. Yeah, lovely to going on to verse 8 if you're following the book of Philippians chapter 4. I'm sorry, verse 7 says, then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and mind as you live in Christ Jesus. Oh, wow, that's beautiful. You know, everything that we need, not only we ask God for it, we thank him for it, but and then the word of God says that he gives you that peace. Because no way God already met your need.
He already provide for you. Now you may not see it with your physical eyes, but the word of God that requires our faith. We have to trust God in everything we do. Because if it's impossible for us to please God without faith. And that you'll find that in Hebrews 11 verse 6. So it's le whaanga le tatu whaatua I le tua, na tatu wole ia te Iesu te mea lawa tatu te ni. Going on verse 8, it says, and now, dear brothers and sisters, one final thing. Fix your thoughts on what is true and honorable and right and pure and lovely. Think about these things. Think about things that are excellent and worthy of praise. Wow, that's amazing. You know, one from the peace of God will guard our heart, but also our mind. Tato manatu ya tato manatu what? Think positive. A lot of times we would just quote a scripture, but our thoughts are so negative. E pe lai ngale fai mai o le ngutu ia le upule fa mai le tua. O tato mawhawhanga e toa ma maoa. So e mana ia la le upulea le whasolonga. Not only you pray if am I away te popole, and then you ask God for what you need, then you thank God. And after you thank God, the peace of God will what? Will guard your heart and mind. Na fa mai la ia, I umolola na fai mea ia. Ona, fix your thoughts. Positive. Meaning you had to thank God for the answer. Thank God it is mine. Thank God for meeting that need. Thank God my bills are being paid, right? It's going to happen. No, you have to work. So meaning, if you're believing God for whatever it is, you got to work at it. You know, faith without work is dead. So it's important for us to not only trust God for what we need, believe Him, but also act on it. You know, today, whamanatu mai activate ako faith. Ele papela activate. Ngofo ia lai. Ikaw nga activate ako faith and work on it. Meaning, if you're believing God for a car doesn't just appear, right? You have to work hard, save money, ask God to give you wisdom to put aside that money for that car. And not only for a car, but you have to work on your credit. Because that's how you get a car, right? Yeah, afapela wa telela le meo fo e tele tua I no fai ne la tu patawa motua lo ta vali. Yeah, o se fa ma lo sile na ile ni tu la fiafi. Yeah, if a popo toi fo ile meo umantala no ma ile tama. So le ni va yaso ya tato yeah. O le a lava se mea o lo e tantonu ma e tua tu le tua se mana onga. Yeah, lo umana fa mai le tusilea le Felipe fa. Don't worry about anything. See, God has given us everything that we need. We just need to trust Him and thank Him for the answer. And at the same time, you know, we have to do our part. You cannot just, you know, just give you everything like that. No, we have to do our part. We have to trust God, but at the same time, God is going to give you the wisdom, the knowledge to be able to meet that need. If everything God already provide for us on the cross. So I pray that, you know, to ainga o ai lava mata mai le nei I tula fi fa man miele to ia te to
I sofa Iesu. Amen. Ia, vi ia le tua, ia, taritonu le anganga, ia, o le upu le nai le nea fiafi. Ia, taritonu, ia, o ro ia le anganga o le tua i runga le tātou po kalama. Tai le tua i lona upu, sa polpola ina i le nei aso, le tina o ao, ia tuli, i le mātou sauninga i nei foi aso. Ia le ua mau mai lunga tātou pokalama, ia ma te whaasoa ina ia maua foi o te ule manuia, mai le atua i lona upu whauina i le nei asa. Ina ia whapena o na whaamanuia i foi o i le nei afi lunga o le tātou pokalama. Ia, whaakai i le atua, awane i ngalo, a i eise me te pese mana onga lo ia te oi. Ia, te talo i le atua, ma lo wha maon. Ma ave i le atua, ma whata i luma o le atua o mana onga. Ia ma awane i ngalo, lo whaapitai i le atua. Amen. Awane i te tau no me te mana oi, ma me tātou te mana oi. Ona tātou au ngangi le i le atua. Ia ai ngalo o na tātou whaapitai ma awerewi inga i le atua. So, thank you. So, yeah. O le tātou po kalama le na, yeah. Mile nei a fiafi. Ia vi ia le atua i tari tonu ia. O lo ngalue le anganga pa ia o le atua i lo moto. Mo lo fina ngalo i nei a fiafi. Ia i le upo pa pena o na tātou tala no hai. Pe ona whai atu. Pe ona ma whaaso atu. Awane o tātou nau i mea o le nei lang. Awane o tātou nau i mea o le tino. Au hoine o tātou nau i mea o tuina nau o mata. Ai e tātou nau ina ia ave o tātou wola i le tua. Ma moni no tātou au auna i le tua. Ma tātou nau i te talo i le tua i e iailo na tamao a inga. I tonu o tātou loto. E whaata mao a inga ina o tātou anganga, whaale anganga. E au auna i le tua. Amen. So le ia whaapitai i le atua, whaamanatu po se tala inga tunu nā le lei o le atua ia te oe mao i le nei a fiafi o le ia i ia le atua, whaapitai i le atua ia o le tātou polkana mali nā i le nei a fiafi ia whaapitai atu fo i le tina o le a inga ia o lo whai ma soani fo ia i lunga le tātou polkana mai le asa ma te wa alua atuai le ngata i lea fo ia o le astona ia o i disi le pa mali li atu le tātou pa anga i walua astona i sa le ise tātou por kalama ono o sa tele ar pisi sa toto ngia fo ile nei a inga i nisi fo i o mea sa au mea pale a inga sa au wai atu i le aso to na i ona tuat o te atu ia sa mai iai ia ere ngate i leo le aso na i anga ia ere i mo fo i se awa no ia ono ta papina fo i o nisi fo i o le whanau ia po sa po ina nisi o tau sanga i le afine pe o tūlanga lea sa e mo le o i tātou ma tātou po kalama i le aso nai ia e tu isi mele ia e whai isi mele ia awo fo ini o tātou ma te tele fo ai ngalo i o tātou whanau we have to tātou give our kids a reo kako attention i tātou whanau ia wā o mele li umana mea le whapea a le lo tātou pokalama ia ua le whaamanuia mai le tua no o lo o sila fia le tua i mea uma lo o sila fia le tua i o tātou tangata ia wai kawi fode Aftai mo le whaasoa matanu.
Yeah, God bless you both and have a great week. Baby Wesley smiling and Oh, waving. Oh, hi, hi baby. Wesley. Love you. Yeah, Hi, Fina. I fina ya. A vile hiela ni taimia e whata tuaile, tui whawhiroa i tuaile, por kalama, ile lona au auna, sunga i lea wao, Yes. ia, mai ainga, lo mana tua tupea oile tina, i Yes. talusanga, ia, ai maise, ia, le Yeah. pole, le Yes. pas, We miss her o le today. tātou por kalama, fina, we love you, we praying for you. Yes, we Hopefully do. we're going to meet again this Sunday, next Sunday. Pe hao tua ile ola mana manosi. Mana tua tu pea oile to fine. Po le apa fine po. Ia, mana po le posi fo i le tātou por kalama. Ile nea fiafi. Ia, mo oile to fine. Le apa manuia le tua. Ia ilona wha manoronga ia te oile to fine. Ia le ngate lea, ia. Tina ho ia tangi, ia. O manuia le tua, mana tua te pe fo o le tina i tarsanga. Ia ina ia mo pe o le tina le malosi. Ia awa fo le tausinga o le pule o le nei. Le nei kapangi. Ia ai baby Wesley. Ai so wai le ngofo le ngofo mai Wesley lunga i le ngofo. Preacher Kwa ongo ka Atama, kwa ongo wa we uko i. confess that over him. Tiki po tuali ale natu rainga. Ya e wha manu e tele le tua ia te o i tina ia mare whanau. Ia, o le tātou pokalama le nā i le nei e fiafi. Ia, o le tātou pokalama one i ngaro le tātou pokalama i le stofi. I le stofi nei ia pēr o tua i le ola ma le malosi. Ia, i le tūla iwa. Tātou pokalama le stofi. Ia, le ngata hoi lea. Ia, ma le astona. O le astona i nei. Ia, e mauti noa. Ia, e pai le la atu e ma va alua atu ma le tina o le ainga i le astona. Le wo fai atu. O ma ua ma le ainga. A le saule tina i lunga i pokalama. Lo inga. Ua ia te e inga le fina ngalo o le atua. Ia, ai, i le ifa umala tātou pokalama, ia, talo atu le tātou a inga, le Jesus is the answer, inga le tātou pokalama, i tātou paanga, wha mole mole, ia, mana tua le nei pokalama i lo tau tarasanga, mana tua i maa ua nei, le maa pokalama, i maa ua i lunga le pokalama, ia, o le maa ngaluenga lea, ia, o le tā, maa ngaluenga wha tā lai lea i lunga le tātou pokalama, i tā lai le fina ngalo o le tua, iei se tasi, o lo o anga waa po i fie i le tua ma, fie e tā lai le upo le tua, ia, o la numera le nā i lunga o le tātou, i lunga o le tātou screen. Ia, e te vidi mai ai, if you wanna be part of this ministry, e tā lai le upo le atua i lunga le pokala. Yeah, you can call me, tolo mai ia, o na tā tala noa la ia, ma whailau interview, e whai mo mōlau interview ai li au mai ia o i lunga le pokala. Amen. Ia, a pai e so mōri mau e te loa e wha marasia e se loto, ia, o lo maua fo i lo wawanoa, vili mai au ia tātara noa, ia o na tātou mafuta ele i lunga o le tātou pokalama, ia o lea ia, o se mana onga le nā o nei pokalama, mana tua le nei ainga i lo o tau tāsanga, le ngate lea le tātou pokalama, ina ia whaangāne nei pokalama, ma avea le nei pokalama, e whai ma whaamarosi anga, ia te oe, mō tātou a inga, i lo loto mo lo fina ngalo, ina ia e talia le fina ngalo o le atua, e avea Iesu mō alii, mō whaora,
Amen. So le peo no fai atu. Ia, e pule lava oi, pe talia, pe le talia. Le longo atu peo le Jesus is the answer ia tu e ua lata le tu e fio mai o Iesu. It's time for us to give our life to the Lord. E te tau on awe o tātou ola i le tua, ma tātou whaamaoni i le tua. Ua lata lona toe fio mai. Amen. Ia whamanuia tu fo i le uso, ia ma le tō rua, i le uso ia toe, ia ma Jessica, whamanuia le tua, manuia le neiwa Iesu uso, i fi au mga ruenga, tātou toe fi loai, i le pō le astofi lunga o tātou pokalama. Ia le ngata i le astona, i le tātou Bible study, i le astona, pe a mausa ua manoa. Ia ale tātou pokalama le nā i le nei afiafi, ia o lo tau au auna nei, ia o umalitina la henga, ia i whamanu e tele atu le atua ia te o tau le nei afiafi, ia pape nao na whamanu ia le tua i whiau mga ruenga o le neiva Iesu, ia manuia mea uma, ia tape ese ni mala, mani whaafi tauli o tia apolo e tau mwhai e tau whaasise, oe, i le neiva Iesu, a ise keimi e kau whaalongo longo, fo inga le pe, laksinka se leo, fo inga le wao le nganga pai o le tu, e sau musu o tia, oe. Arki apolo, ka mangai ku mai oa e mai a oe. So, ka kalo i le atua, ia whapena ona e whaatumuina lo tangata, i le nganga o le atua ina i e mawhai ona e te e atu le fili. Ia, maona mai lei pepelo ina ia whapena ona whaatu i lalo i oi. Ia, ia whapena ona i le nganga o le atua, ia whamanu i atua le uso ia pokati, ia, a whai walo i lunga i awala, ia, whamanu i le atua, o ma le atua, stalo i le atua, whamalosi i le atua, au le whamai vai. Amen. Ia, whamanu ia, whata aloha tfo i se uso ia tupau, ia, ona le osa o umaltato polkalama, ia, mwhai ana e tue matamata, e whatai tele uso, God bless you, my brother. Ia whamanu ia le tua ia te oe, ma le ainga, ma le whanau. Thank you for tuning in. Ia tele na wani whamtalanga ia o le tātou pokalama na, o manu ia tele le tua ia te oe, tui tātou pitau i le tūla iwa, i le aso tofi pēo o toi le ola ma le mārasi. Le ngā te leo le asto na i le tātou pokalama māsani, o le atu e mā wa alua tuai ma le tina o le ainga, i le aso tonai. Pe ona whai atu, le ufola atu, o le ama wa alua atu ma le tina o le ainga. Alea i le tina o le ainga, o tau i loa, o te ena i tina o le ainga, i whina ngalo le tua. Ia alofa atu, a uso te pēo, o muia le tua, God bless you, brother. Ia, tu mau i le tua lona vi inga, ia nei se o lava i le whama wau, God bless, ia manu i tele le nei wa Iesu. Whaafitai. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the